Эфирге сахасыра информационный бери студияға Елизавета Васильева үдөкенін. Күнбүгін республикаға опсай сүй сүрбет ғабыхар омайар бирден хилекке куттал суақ. Пандемия кемегер осқолу летегер улар екириеға. Балықтыру частықтыры сығырыға сөбілен түрсеге саяп қалыру қобую сағаланна. Бүлік оратығар 4 сылтоқтан тұрбыт балығы тұтылта салғанар қықтарна. Қағылыс лугар Джон Сергей Сөбілен сылджар патсолындық үйдер бағанытығар кері қарчылақ болын сөп. Сахасыргер ойур бағарын күттоқ суғу салғанар. Отын олары реннеттен федеральный авиалы сахраны үліхеттері сөңгіні искусствыны неманан түәрелілер, онына местетегер умая турар сирей дәлбей тәптерелілер. Күн бүгін республикаға опсай сүй сүрбе ты бағара бара білетін нәхнейренелақ бұнларға күттал суға бат. Уот 317 гектар сирей қапта суққа егер әбі 100 бағар көжі Ордук устук балагыне жаңыгы кебейге томпоға онны ус алданға білетінер. Бұл устарға атюрдан 2 бағар бары білдер. Жаңы кебейі орты қалыма муама ус мая татты онны томпол ұғын кеккен електерін бұруы бүрюен сөп. Сахасыргер аспыт суқа егер 6-14 кей коронавирус тата, мантан бейен үйе жүкусқай ғығырында. Өсі 11 кей алданға, аммаға, ленске, ген ерінгіріға, сұнтарға, қаңаласқа оны чұрапчыға ғылжыпты бәлетінне. Барыларын балыға келлерділер 6 спыт жондырын бұхардылар, 2 кей суырма суаланна. Необходимо обратить внимание на то, что в настоящий момент вирус сам уходит у нас не просто в районы, а уходит в дальние поселения. Поэтому сегодня у нас появился новый этап работы республиканского штаба, не только взаимодействия с районными оперативными штабами, а и с оперативными штабами на местах. При выявлении случаев в конкретных поселениях то главы муниципальных образований должны принимать все меры поселенческого уровня для того, чтобы непосредственно граждане более усиленно соблюдали санитарно-эпидемиологические правила и помощи нашим медицинским работникам и санитарным врачам по выявлению и изоляции контактных лиц. Манитене Ольга Балапкина, Юрах Джилгар Белебнини Тухнан Белегиннерде, оперативный штаб Балағаны инбастығы күні онлайн болбаққа үгес бұғытнан ұтылы денеренер. Кекке күхі номлы белем сұрықтар көрем өнілете салғанар. Есть понимание в позициях какого характера? О том, что будет уменьшение количества детей в классах для того, чтобы как можно меньше допускать групп под заражение и, соответственно, соблюдение санитарно-эпидемиологических правил в самих школах. Сегодня принимается решение о приобретении и как санитарно-эпидемиологических средств индивидуальной защиты, так и рециркуляторов для обеззараживания воздуха. Жукускай корака быйыл 5 тыынчы кереңе карачан осколаға кирерге белемненер. Боларын курду корат осколалар месті кырымчы колыхин эби 500 сүрбе 5 местен ярыйдылар. Салгы Иван Яковлев белемне абит материалын көрім. Юлияны Никитина быйыл күхін кыракыға скола барогын атылы. Никитиннар оларар төлбелергер сақалы үйеретер оскола суық. Эбейтін кора түрдінен бар сақалы кластыр номны туыланнар төріпі тоғытын қайылы сколаға сатан түсіруттар бақасылдар. Юрах жылы сағаланара ұйттан кыракем қалыла оларан Юлияны курдук оғытын осколанын қачы батақ төріпі кейін коракка үгіз. Город Кинегер, оскололар габирих, потом багарав тоттон, эти национальные гимназии доволны, на их хата доволны тоттон, тик себе кэджабат, пилен турар. Оно та хайдах сахуй болар бутын нэсё бильбепи турор сохпу тоттон, сё дағаны халғы улэлі ехпит бабы проска. Хайдах тағаны, хаян дағаны хақылы класс габирих тэхпит. Юнер Юрах жылғар жекузкай үрдінен түйет тэнчағы сүйскеріңе оғы оскола барогын атылығам. Маннан ан әбі 12 маңнаги класс кемпілегарылара быланнанар. Сатур тағыты саңа жиға келбет дұызға төлбетігер тұрыр. 6 нөмірді ағыз қолаға бұлан бұғытынан 30 местелі түйет класс кемпілегарылық тағам. Маныға сайбылығыне үгіз болан, оңыр қоғыларыты тұтан әбей бір кылағы арыдылар. Февралі үйттен көрімміт, әте порталы көрімміт, заявленияны, еген бартыны ұрытамыт көрімміт. Әлбәқті оғы келер әбеттен, анағы келбіп біт, олай ең дополнительный бір класы сөрейді біт. Итову білігіне түгенге 5 класс ағылдар. Оны сүйсағы ғынағы оғы болар. Бірді класқа ұчы оғы тұталталы оғы.
Урат кытытыгар оғону маңнаги класски киллери баппуруха сен судурга бит боллағына жокузге кенигер кырачаана сколанан качии бала эме күчүме кайдах. Ордук 17 номердагы сколага классический гимназияга күнде бүгүн очарат калын. 17 оскола оғолоругар 2 үс оскола ихинен ахаллар кластарга ананан ытылылар. Онна анан 17 осколатан опытта хочуталлар уже көхен барынлар үс осколага учутал бүйтін үлелер хиджалар. Онна хэбілхэм бар баппулахтарына то эби ахаллар 2 класска ол дворец детства ананан бараллар. Санатар болақа маңнаги класқы сұруттары балағанын 5 күнігер дері салғанан барығам. Бүкем ұстата төріппі тоғытын месте бар оскола тігір келілер еқтәғ. Онтон саңа үйрақ жылы қайда бұғылақтық тәрелілері неделі ұстата білігам. Оларын келер үйрақ жылы қайда сыллағыр ұратылағы болара. Сарбақтанмад. Иван Яковлев, Григорий Николаев, Саға телевидениетті, Жокускай. Салын салгыр боллаққа республика өрінен 4 аңа артығынша жекерген оғытын осколаға тәрегергер көмі қартшылла. Бұйыл ете салға сүйсірбе миллион тақса солкобай көрілінне. Оғақсын үстіғынша 6 мүхөк сүйірбе тоғы солкобай сумалақ төлі бүрі, сүйірбе үгер әбетер уанағы ғығыр дері састақ үс әбетер 10 тон әлбәк оғылоқ жекерген ұлын сөп. Онуға уанағы сағын толбыт оғы бұлғучос қуалаға орттан ал әбетер үрдік өреққа күніскі түгер үйренер, әбетер армияға сұңыспалыр болуқтақ. Әбені тәбін ұскула бәлемін пасубетін орты дұқуаттыра тиінен олару алын кәмейін ахарбат әлбіқ оғылағы ғылымелін сөп, ол ниниттен социалны қаралта бұрабылын етігір тиен әбетер госслуге порталының саяпқа сұруер ерденір. Қотуғылуылыңғы Федеральный университет магистратура тұғары бюджеттен өбіленер босқо местаға 700-тен тақса бөтірен тұттарсан кирді. Тұттарсайшылар ордық үп экономика, педагогика, онна юриспруденция қайсқатын талбыттар. Өреққа кирі тұғынан бастығы береке сатыр жақайын сүрбек кес күнігер тақсыға онны тұз сыллақ местенен кирбіт студенлер аттырат білдіға. Салғатыр жақайын сүрбет өрді сүрбалтыз күндіргер уапсай конкурсты мүгінен кирбіттер іспехектері тақсыға. Салгыты қағыстыватын теметігер кейребет, оттоғын қағылғата етеніне бұрдығы үнері сиретан астағын әбі ағылығы қағаны. Бұ оны да атын боп простыры бұрыбыдылысты президентілін сол бұя әтшебе әйінеген толыра отшу, Михаил Никифоров аммаға үлелер сұрытығар ұрытта сейлі келер сөжекка. Салады оту қалар бақа олық төрдіттен сириен оқсыбыттарын үрдінен Анатолий Байышев қайыстывата кыстыр оттырын аңарында кедие суақтар. Біліңете 300 тоннаны чөмчетті. Салғы отту оғын қодуғата қалтаңната күра қатты. Біз атырата өт емір болар бұлайды, тока КПД өт әмірті. Сирдойду Куранабда бұйылыры болбат чинчилек, же олиын бе бағанатын таңыстан орионна мұт суартақ семені үнлері суалталақ. Онна Покровкатағы бұрды қайыствата лаппа әппеттігер. Семені ұрастыр зор кейден обырылданыны ұлан бұруабаға 300 тоннаны бәрімнәбіттер. Бұл саңа бұрды ұрастыр обырылданыны зор кейден өйден көрдім. Ағары бәк ұрастырын өйден өйтім. Оның бұл қолыбыра республика бары қайыстывалығыр бұл мантан бұрдық атығыланыра, мантан имена тарғанара, имена самы септе ақтурысы дәнімін. Енекетін бейі бәйбіт түбіттін тұқ құйдуқты ақпыт осынан бұл амма именно Покровка қайыстывата республикаға бұл базавай именно семенной туғынан ете тұрысы оларын өретін көрімміт енеке бұғары бітігір бұл бюджетка да көрі бітігір ете барты ұчеттің ықтақтен әнім. Салғы салаячылар болуғыр қайысватын үлеттен қалғатын жүлестілер. Бұйыл сүйі сүйбе меселек сағы қотаны үләғі келерек яқтыр. Өсі ол иніне әме ұлақан тұтуы баран өрбіттері әрәрі сиресіңнен муастата еңлері түйен, нар оны көндіріртін солы бұлбаттар. Ұлақан өрімені сәрге болғырдар әбі қотан тұттарар бағалақтарын әттілер. Уапсайынан аммаға бол бұт көрсігі кейін ұрытығылақ асты. Күн бүгін республикаға 10 ұлыз айылға тұрбұту тұттан ұқтарды. Маныға правительства жағалынан саппас фондаттан сүйірбі 6 миллион тұрылын тұрар. Қазір министерсі өзінің отыр штабы бұл ұлыстарынан білген ұттың заявқы бұғытынан, оны комиссия көрігітінен бүкіндерге бұғар еқпыт, оны ұттың бұл проект распоряжение бәлімінен ол ұлылдан бұғыттан үлдің қамыт құрылағынан атырдағын үйтбе күнігерділ ұттың бұл тұстадың ұттың бұйық қатшы еқтәктен. Илінеңер Құраннан бүлі декілер төттірі құдығалары ұғға баран, оттағын сұдыргута суық.
олдырдынан жахал ылылан күхін септех үйнүйіні қомиерға соруп жәнкем. Екатерина Мосова, Илья Лыткин, Михаил Юмшанов, Амма Чекускай. Элинегер үйнет дәмөлттөх боллар, чырапчылар үйт боланын толорорго күннете түбігерелер. Ол күрдік Мугудайдағы онна чырапчытағы икке улахан үйті соғытып қалыр комбинат, он сәтті нехелек үйтін тутан нехелейнеға үріңас оңырын атылыр. Быйыл ысыллағы болан сәтті тұғынша 600 тоннаға тәңнәәр, 10 тонна атыржа қайын бастығы күнін әғы тұрғынан 4 тұғынша 5-10 тонна үйті тұттардылар. Бұл бұлырың көрдіріттен 105 тоннанын үрдік. Улуска барта 19 үйт тұтар астыр әбиек тоқтолыс оқ үләлер. Эти бұлырыңын тәтәне көрдіңен 105 тоннанын әлбәх, бұлырың қолыра бачаларға 3 тұғынша 900 тоннаны үлгіпіп. Бейха білін өпсая хүйбе 9 айлык бар, бары тақсы ұттары. Шой бары үлілі хиджалар, күнняу үйпет төнеғетті қалай 5 тонна. Республикаға туяқтақ қылғы онаты тағыға бұл көңілін ұлы бәрәдіге ұларыйда. Интернет-сервис кирбет саяпқалартан серебей бұғытнан түбәхек нөмірі талан лицензия қағайынын бұғарыр. Санаттаққа туяқтақ қылғы оны әхені бұл турға Джон Руккусыларға қасымә ұйындеттен қалың ғошаратқа тұраллара. Ол кәне интернет ғошарат кересіл жыбыта, кем бастықы саяпқа бербет, кем үшігей интернет-сіп әстәғара бұл көңілігер Мантан енне бір дағыны бұлчыт көмчіленмәді. Лицензия сәребей бұғытнан интернет нөңе ұтылыр. Бұйыл 11 аңар тұғыншатын тақсы саяпқы кербететтен бұл көңілігер тұғыншек күйіскеріңе кейтігісті. Олар естергер кі тұғыншы 17 сылттан лицензияттан матар Прокопий Иванов. Мен бұл дағынатын заявкалар бұн чығыс ұлыстырға бербетім. Құлығыр ғорнай, нам, қаңылас, оны ұлағына қаңыласқа төбесті, топтасқа. Онын мен бұл жаны күтті көрдіған егін бол баққары. Құлығыр мен бәйім нұчылы таға спокойный душой бұл туварық бұн әп. Сәп онын бұл маннық бұл бұта бұда нұрдық дияны бұн. Құлығыр кейі маннық любой кейі төбеген әп болады. Онын шой дияны бұл маннық. Онтон балықтыру шастықтары сығырыға сөбілің түрсеге саяпқылыр қомыйу сағаланына, бұтығынан сихили, экология елғаны туғаны онына ойыр қайыстыватын министерстыватын сайтығар білсе қосып. Балықтыру шастығы туғаны сөбіліңе сүйірбе сылғы түрсілер. Саяпқаны тұту балағаныын 10 күнігер дере салғаныға. Орта қалымалы ұғығар кәлер 5 сылы егер олырыр, же онына куара тұлалыр әйгеті ден националы бірайық итінен 30 квартиралақ 1 таз жені жәнді тектірі. 31 әрге қарбақ жені көтері өктірі. 30-тан тақсы ғылы саңа жиылы нарғыр көмі өпкірілі өға. Маны сәрге район үрдінен ағы сүйсүрбе кейіне қарбақ жеттен көхөрір сорып тұрар. Бұ тұғынан орта қалымалы ұғын бағылыға Евгений Слепцов бүгін Илдархан Айса Николаевтың көрсіпті көретті. Бағылы кетені тәне ұлысқа юрбахарын балығынетін етінлерді бүкіннерге сыбатайға Аллахы өріхің ордан құтталу ескепіт бағары білеген ұмылардылар. Дені лобуяға өлі көкөлге онына әбі әққа тұрбұт бағардар әмейін амырадылар. Евгений Слепцов бағару тары бару күстерін ұрбұт олықта оқторға онық сала бұғымайғы министерствадығар мақталын білдерді. Ленске ұлығын күті сытарыны хилегер асфальт солы тәлгетәлілер. Төсүшікіні хиленелі ақтолуан сәлінетігер Сургут нефтегаз компания сүрбе километрден тақсы ұннақ талақаңы дері тиер солы асфальтата. Білеген солың ұрачыларыны хилег ұлысаларын өрімөнілілер компания кетігінші 4 сыллақтан ұлысқа сербайын қостыр. Маныға бұ кем ұстата Сургут нефтегаз Ленске гел бәқ социальны бейгі тұтар солы ийесін оңырыр. Санатар болы қатолуын нехелегер суылың ұру өсі кетігінші 17 сыллақтан сағаланмыта, білеген нехелекке 5-10 местеляғы осқуаланы, онына 15 местеляғы ұғыяны қол бұтыталар. Білеген бұлантын тердан бірғына толан тұрар, тұтуы кәлер сылғы өләға керекті. Өсі кетігінші сүрбекі сылғы 15 местеляғы интерна тұтудын бұланылар. Онны бұл сүйдбәсі сылға бұйыл бұл ол сүйдбі 5 километрі асфальді ұран, онны біребіне бәр үшанға 3 километрі 200 метрі бұл ұлысалардың 2 осамның ұлыса бұл, онны 3 пері ұлақпын асфальдіған бұл үлетін үлеті тұрар. Білігін түмік түліп, мен ұрозның заттардың ел ол борғар сиестері, онны ол бочына бұл сүйбенкі құты әкелі. Бәлейден әттіққа толуан мәхөліге Ленске ұрайонын бір самай күті сытарын хелегі болар. Ұрайон кейнеттен Ленскейттен 305 км тәйтші, нәхіленетін ақсана 206 км.
Онтон Билюлугар балыга комплексын тоқтан турбу тутута салғанар кақтанна. Бүкіндерге түәрсілі бит сөбіленге олығыран 301 миллион тан тақсы өткірілінне. Александра Хабычарова салғыр. Билюлуг тоқтыры өрсіллақ турорсуларын түмігер 2-тіхінча 16-таға сетті 13 местелях балыға комплексын тутута Республика инвест программат гаркирен сағаламыда. Отчыларға саңа объект ақылаты түхен 2 сетәхі уруллан тутута тимелех курдык болан ихен салғы үпқарчы көрілі бәкке бүкінгі дері 10-ттан қамса баққа келлі. Республика правительствата олоқтоқтар талбыт, өлтіменге депутаттар бұт, улыспут бағылыға білге өлелігендер туту халғы барарқықтанна, ол күрдік ұрыққы бұ тутуыны сағалабыт, кин тоғын бестен қатшықтамыт әппетнестер, тәрілттен екітары республика бұт государственная сақасқа сұлыспата контракт үйірістілер, контракт бұғытнан 301 миллион 664 түйінші, әтті үз ағуын бес солқовайдақ өле бастықы ошараты тутуға барарқ Онтан салғы туту үлеті тегін біз баққа барарығар, онна беге бүлілер саңа ердебілге әппеттір балыға комплекстанар бұтығар ұлахан әрелләк біт. Эти курды көрілі біт үбінен саңа комплекс бастық уачарата сүрбалта койкала хирургия деленята тұтылдуға. Онтан сөбілен бұғытынан бұй үлі 2 тұғынча сүрбе 2 сыл сәтінің ұйығыр түміктен әрі бұланнанар. Балыға біт кердіғана высокотехнологическай операцияны ұңырғықтақтар бігі травматологтар бұт. Отчағығыр бігі ұжы үлілі Окурдук рентген кабинет, лаборатория, он и приемный покой бар болалар. Он там беги уже эти специалисты арбатын уже белемнявит петератта. Окурды беги специалисты арбат хирургдар уже үйсілін лапароскопическая операцияны уже оңыролдар, үйректерін барандаманна әлбәқ операцияны оңырдылар. Кин балыға объекттары сәтті оны сылардағы мас тұтулар, оны ханығы технологиялары бағылырға, сайдыны кітті тәңе қардығылырға, саңа комплекс бар болара, бұл кем ирде біле. Оның тұту қарғыға соқ бардағына, аны 2 сылынан хирургия деленета саңа жиға көхуеға. Александра Хабычарова, Саха телевидениеті, Бүлі Луға. Сону салгыбын қаңғаласылуғығары Джон Серге сөбілен сылджар қартысқаға түйер подсолының хүйдер бағынатығыр кири аны мантаныла қарчылақ болын сөп. Подсолының тұймада экофермөлі әттері сөйге бейхылық бұғытынан 2-тігінші 9 сыллақтан үнерелер. Оларын бағыны 2 сылттан бәттіғ білдер көстір болды. Күн бүгін үйіне аяттығыр қартысқаға түйер бағылақ олы сәлбәқ, тоғы тәпси, күйі мұхал жаты түбәлтеті тақса тұрар. Ағағыз бағынаға сөйі кейірер, білден тұрар оны қағайыттыр сөбілі әбәттір, үгіз кейі сылжара қоғаған ден ақсар баттырын білдерелер. Үйіні бұй сүрбәіз жылатығыр қомы еқтара, онын кәлер сылттан бұ қонуға кейірер аны қарчылақ болуға. Беге бұл подсолын ішінегі қолыбыра бір ғаға төрден кейлені ұғабыт. Онтон әбейі болған қолыбыра біға қарайдығар традиционай культура боларын бұғыдынан 200 кейлі бір ғаға барадыған, онтон норма бұсевіндіғаны тәңнен көрер болақ бұдына. Әбейі біғеге отытту хоккова ятлағамыд 6 тұғынша атлағар болақ бұдына бұ подсолын ішінік тағана атында культуралары төрден кейлені бейінні хоккова 6-10 хоккова ятластақ бұдына 2 тұғынша рәкеріңе орысқ бұдына бұд. Сунтарга узжан утуен уеске бит на охране хлегер улустағы устар бұлақ бұд сұртта. Устары уететер сыллақ туқ үлі ұтыларын келер сюжет көкірін. Темир мас көбі сустары барыта 11 сатабыллақ чон ұтуен өскәбіт дойдулары сұнтарға соғытоқ нақара болар. Кенелер аттырғыр өйдебінік сквер оңғылын жон көрігітігер тұрар. Әтті тұлақан мас темир ұға, ұғары ұстар, олар ғын жүбіттір. Өттен ұғырыт нақара, мән қағалас нақараттыдан қағын кәлін олық сөйбіттар, ұстар неге кәлендер. Бұғын тарылуы тағамет бақ ұстақыр, манна, ұлық сөйін ұстыр ұлтыуен өскәртеддері. Бұ негілік музейігер кейірдаққа манна әлбәқ ұс олары сылжыбыта тұта қараққа бірағылар қолы бұра бұ ұғылы бұт арыңастан бұлылы бұт бұлыргі 18 үйетәғі батыялар қараллан тұралылар. Музейге қараллан тұрар қас бірде мал сал беліңе көліне жонығар иетер өретер суалталақ. Бұл бізе бір парта бұл оғылыр бұтығарын аллақ. Бұл кәлін мәдетті ғанығырттында демет, бұл маңдық музейі тәлінен үлі әті тұрап бұд. Оты сөт аны байыты тұрап бұд демет, әрене бін.
Бұжоғыз бөхөлік кейтін ақсаны сүйістен тақса айылғата ұраты болан сайының сыннаны кәләтші үгіз. Нақара қайата ден аттынар сөйді қайы жону сергені ұғуяр арчылыр арыңатчылыр күйістәқ дейілдер. Бұл қайын мәні бұл батақ көрдік. Бұл үркеттен бұл қағдығы кейхуе-хуе өскәл арас ұтчүт. Арас өрақтағы көйген Тойурия мантан такав полухак, я он тебе улхакавар табилля косвяка ханистян. Мантан серийге түрдуан биркихи барбытыттан уансеттете төннюбіте. Кыйы сеттуан бес сылыгар кенелер сырдык аттарын уетитер сквер оңғылында. Нюргуяна Харчасова, Вячеслав Борисов, Ярослав Филиппов, Сақа телевиденете, Сунтар. Бүкіндерге кейін қоракқа көз сірі кітігінші сүрбеден онлайн тәрәйіні тұлында. Бұ ағияқ санна құтығын ұрот үйгес болбыт білі күнін жүкузкай қорат диод көмөтінен тұғыр экранларығыр баратығыр көрдірділер. Трансляция нүңе қораталық тоқтыра оны ғыл жыттыра құтығы әргімте оны ұғы құтығылыстыр ассоциацияларын әғардетін көрділер, еттілер. Коронавирустон халтан брагник пут онлайн форматка болла. Улахан экранар гаджу кускай коротыгар роликтар астылар учуй байтык. Онна бүкіннерге болла ами онлайн форматка ытчаттар сугуланнары болла, форум болла. Онна боллағана ағуынтан таққа регион, Россия региона, онна районнар, Сахасирин районнары кытынылылар. Таттаға ағас қаланың ғартығыншы 1907-1907 сыллаққа сұрыным олығын көңіләнінен Барджон күйінен тұтылы бұт чөркі өқтөғын бұзей өссі бір әбиегін саңартылар. Бұлырын Елдархан Туз қарчытыға рүктәйін меліңсіне сөргіттер біт болығына бұйыл Российская Федерацияның ұлыққы инспекциятын Сахасырын ағы салатын үбіләнінен Масураға өрімөненіне Жанна Бурмистрова сюжеті. Ағыс Кырылақ Масураға аңын үрдігер тұхынша ағыс 1617 ден тұтуыта сағыламы цылын мәктейлер оқсу бәлелеғ. Бұраханы тұхынша 1917 сыллаққа жоқсоғын сереттен күруя аластан көрін ағылбыттар. Манна 19 сүйе 2 саңарығар 500 жеке сүйіләғ сылғылақ мақсым сейпсепкен бай олар ғылжы бұта білдер. Бұл мұндыр тұтуыну Вячеслав Яроев салаячылақ Уран дизайн студия бригадеті сөргітті. Будет масурахаден, он голубуда, манда би копия, бу территория копия, то он голубуда, бу махан улар по маста бу была на голубуда биге ме эрге, урут эрге болан то бу маста та на голубуд улар там бидюс, а бинья ганан ари чел мастер улар там бат бу бедин жүн улахан ухида беде. Балтырас үсіллағыды тұтылды бұт мас бабарына ұраға кәннекі сыл қонуқ ардақ селбек неметчі баттан төгіручі өйе бүлергетчі тірәбілер өкеметінен оқты-оқча оқтыбаққа тұрып бұт. Икке аңырыйдағы өлі күйінен әмәғірбетін әргербетін кечерләқті күларытан білеген кәнген, үрден, бел сырдан, кейірі астынар сергек жете бол бұт. Сүрін ұтуер сірі бұстақ, намғақ нара орынырдоқ, бұру тағарын бұрдағы үйрер қолымтаннақ, сөп сүрін астық тұту. Kolumdan bu bağanalara, tulağınları, biz bir mütallara demir bitlere de. Onu bir dinliyordun, kahamut öğret adıdan onun bulduran. Sözü ustu bile bit. Restorasyonun elbette ki anam var. Ona tutuğuta barata bayık. Bulurgular kolumdan meyana aldığında bilinge kuduk. Köndeyen tutan baran samsam ispettere bit. Bunu çalar ki bitlerin kendine kos büyüğe diyen tolkı ki dedi. İnanın bu tığınçağı 106 hette halaka köndeye tutulan baran büyüğe tığınça ağa 109 diyor halaka. Sürbe hette de altı duhu bolan baran. Onunla bir don orbuttur. Bir hılınan cende petter. Anaminen bir iki uz. Қазымыз оғынан ұлтопы болықтағы чыларға. Бұқ олы бұры батыған балағаны егер волонтердері тірәйтірі Трашянскай олар бүджетін сүргіт өқтірі. Жанна Бұрмистрова, Василий Накентьев, Сақа телевидениеті, Татта. Маның солындары төміктөбін, чәген чәбдік сылжың, көрсе қадері.